Бүтөк еңен эфирге оғу кілінге гектары қайдақылары бұхарар аналлах гектар бері. Бүгін студияға Сақар Республикадың Себәске онына информационный технологияға министерін солбиятшы Прокопий Неустроев өлдеттір. Күндікір әчілер гектарғы бүкінгі республикалық тоқтұрыттан сәтті тұйынчы ағыз 131 сайыбылыңя кербет. Орды кәлбәк сайыбылыңя қаңалас онына мен қаңалас ұлыстарғар. Прокопий Петрович бастан мен қаңаласқа гектарға сайыбылыңя бері қайдақ барын ерін оны туаққа қалақтырын туына сүреді көрекқа ол кәнтігім сетекпіт. Бағалысты. Сәтінне сүрбі ағыз күнін әғы тұрғынан мәңағналы сұлуғығар 1 гектар сері ұлығыға 605 саяпқы керін тұрар. Онтан 263 айыр сері 342 нәхелектер қырын ұсаларын егер керер сердер болалылар. Үксе қорат әгінтен керер заяпқа. Тонны білден тұрын интернеттері жүге өлігін заяпқаларын тұргенің ағыр бала. Заяпқа ұлы тұрғы біліндағыны, білген ұжы түнхен жон бейл ұспыдар осай без договор баттанды ұжы. Ту коллективын айынан осай оналтта учёка турда сир ол уже учёка туран кабинеттен уже договорун холлокта. Мен хангалас улуугар чаана жонго сүрүннен уопсай жерлерге интернет аптабалыкнун өңөкөлөр. Ол да үрдүнөн 1 гектар сери ылыга жон көгө намыхак кен специалисттер белетилдер. Сылгы ититинен жарыктанар тыллымын элеген олуктоого Сергей Егоровтан 1 гектар сери ылыга саяпка бердин дойдены итыйга манны корой ыллыбыт. Сылгы ити бир 3 гектар Бейгі ұлыспыт атын әлектерін күрдік ұламтықаға мия бердейлән жаңға қағайыстыбаларға баз білігі кері сылдар сердер документтерін жапчылағын сетәрі үләті әрдеттен ұтылы бұд. Бұға таққар сәді ұлақан ұлақ дейқпын бағыр. Әді өзі формығынан ұлары бұд, ұлақан ұлық өріс сердерге күрдік қочылар еген сұлақтар бейқа. Бұл ғаттан бұйғамыт бүніне үлі бар бұданына мәтчеріңген дәлбіз прикреплі как бы защищенный орхата. Нехилектер специалистары интернет бұтан болан үліға әлбәқ мәхеддері өскетерген саналарын үлістелілер. Интернет бұды бұтан әрдәқ. Негіне бұден әттәқ әріпте. Оны кесе сай бұтыр керенді осты бұтан керді аныды бұтан байты зығырыс қылынар. Ары түрген әбет олар кесе үлеті тақсылақты болын сөйбеті болуады. Дети, Прокопий Петрович сюжет, который пекурдук, себя смертоде, ханандана бар. Если бы меня хала сквари, я уду полу Вопрос идюнер, вопрос команды тен эпитемете. Бу себя смертох тен вопросу, бе вас татан туран эти интернетнан, бу статистиканы эпик курдук. Это тенча алтуюз бионетте заявка кирби пуллагана, бу бүгүнгү күнгө тогон хетте бурагана. Барта федеральная информационная система нынгі. Ола ата бұллағына бігі тұғын әтті бұрғымыт нәхіленне біт, интернет нынгі хаяпқаны бер бітті. Әті ұжы әме бігі показатель болар. Мәң қаңылығы ұллақ бұтына бұллағына, мәң қаңылас атын ұлыстырғы тәтенгінен көрдіққа бұллағына құлғыра. Әті бұсқас күштәк оптический каналлар кирилере инне үрдүк. Бүгүнкү күндө кабылдагана болуу кытта Министерство связи онун инвестор соглашение баттаган болор бут. Екі тұхынша оған әтті ғыл бастыған арығар, өсі оған төт нәхелектері оппика ғыл бұнырды. Әті инвестор, эксперт групптен компания түңіліттен әбілейін амма деке, мән қаңылыс нәхелектерін бартын қабан барықты ақтен. Онтон, әті администрация өліғеттері әппеттерін құрдық. Бегі бұлағына неделі айы видеоконференс мұнағы табыт, онына бұлағына тоқтен. Эти иге экзаменлерге туттар практика бутын түмен берәһенде администрация интернетын күйрден бере бит. Кенлерден булганы БХ министерство адрыгар тохнады, хаяпканады. Ханны күнгә бремете, онча булган БХ пирата дырыгы течүлене уже ыдаммыт. Күйрдү үлетигер белән митте. Мен билер бинен бу 234 нәһеленелек бу интернет отой мәртөктен, эбетер була 1 мегабиттан ага яхты. Эти анализы мы лабе хочу чу ипупит, бо хупра сыга, и кюс оту тютен бега хлора ускорас уровеньнан сотан гордах пити, бир мегабит тан скора хакара дуден, эветер олох сохтен. Бүгүнкү күндө ха технический возможность сох, сюс оту бир нелениляк пумбар. Ото интернет сох. Ото интернет сохтен. Сюс оту бир дейтин. Эти не улана бухл бүтүрдүлү бега биоганыгар интернет киллер бит.
Улата улана беги икит хенчума хетелга еще программа вытерла нам это еще бо агон нехленилях пунга тюльхемит интернет качих так вот. Все, тебе я хочу речевить КТР, истека, алло, алло, истебит, алло. Я мы уйдем там берем. Теп. Так, обдем. Ага. Бо, госенан истер тухара, бо, ганы тюмеки тухара, бо, данный восток, битын ютын тухара. Тивас на хамел тахтен, интернет на хамел тахтен, бо хаддагад да бухарлы батай. Ага. Сеп. Сеп, итын хин мақтал? Бо, холовра, эти проблема бегире регион мутор был бакка, а тен регион аргемия вартер бар. Эти бастыка вопрос кэпитэ, абитым кудук федеральная информационная система сыгалардагате, бастыгын унтен улэхэнтэн, ону уллана беги министерство вет, она байдол министерство ветен кэттай бирге улэммит, эти карталара бар. Эти карталара наха гарахан объемнахтар, олеем уллана букваракка долару жаннор. Оптикага, интернетка, бартыгар доступта жаннор эми ыргаталлар эте. Ол ону ымпыгын-чымпыгын бартын беге чопчу ыян беремит, бу Росреестр кытта үллемит сыгаларын көнер айжа бутте. Ола атати федеральный информационный сетим бастыгыттан мөлтөк турупта. Бастыгыттан мөлтөк турупта. Кыян уйбат. Кыян бастыдан туран эти контент объемын ахалуахан. Картын ахалларга ол интернет каналтын да тутулуга хуах колубра. Беги нелене бит олоқтоқтар бу бұқоракол ронлар, оптикар дүтерл ронлар хатан аспаттар атеген. Эти бире канал мөлтөк өтті олоқ суақ темен әппәппін. Эти инне беге күшкіл әлігі жабуд. Қайдақ әрдеттен көрілі бәді ғатаген құлыра. Бұл бірайы киритігер беге бұл сивәе контроллур онна бұл өттінен үлені ғытар жонлар әмей бәбіт үлебітігер көрі ұллаға дей. Құлыра бұл манны бігеға манны мөлтіға біттен, манны күліне ұдыққана дейден. Оттан бұл манны білімненер туғыр түхімеғар әйгіттен ұйталас бұттары дұл бұл әйгі бәске қайдағы түхі Бегиттен онлық предварительный анализ барығын амбаран хеммир барта туаққа денеті. Пилотный бастығы түхіме аққа денеті. Ол онына хеммир барта ұмпыға чымпыға тақпады. Олеген бұл нәлінеттен кейлер, әтейлер. Беге ол онында әме анализтір бұтер көмілгәлілер ден. Қаз арас-арас қолыра ұйытығылар, тұс-тұс бұл ситуациялар. Оны бартын ұмпыған чымпыған беге көрәмміт бұғар сабыт. Бұл интернеті баллағына қастығылына маңық үллері хеджен қаннары мұнныққа көрді оларды оғыр құлыра бейші көтімен баран жағалта жетігер дұ, клубқа дұ. Олын. Оннық түмен оңырыққа өп бұла, және чөп бұдан тұпсар бұла. Беге оннық үліне емінна бұл муниципалінет әрелілері күтті, бағылықтары күтті ұтамыт оннық оңырын ден, определенный бремені. Оча беге құлыра әте Ростелеком компанияны ғытты. Уже кәпсәті бар бұта, онына білімдер. Оча олықтау жағылта сенне бәйтін тәрәхінер үлеті бар? Олықтау жағылта бәйтін үлеті иннеме қаяндағыны көрілі өкті әкті. Онына тұққа әтеметі мен интернет суық болағына құлыра альтернативнай көріңінен беге поштаме бар. Поштаме бар, поштаттан ордық өзсе бұл муниципалінет әрелдеге кейі сұрғынан кәлі әме тұттар әнсеп. Әтті қаянда поштанын да өнден бол батақ. Муниципалінет әрелдеге ол кенілер әме бұл едина система идентификация, аутентификация деніне үлелі ұрылдыр. Олығын кейі хайывылынылақ кәлігіне картаға сердерін бұған берелдерден. МФЦ, онына почта России, Ростелеком. Эти компаниялар ғытта, тәрілтәлер ғытта беге күшкілі лейбіт, кенілер беге нәхеленіне бітен үйретәлілер бұхаран берәлілер. Холуыра, эти бәлімнені өттүтігер ден айыппы бұпырыс кеніге пейтек мінсеп. Жоммут, хәпке хайапке берәлілергер, беге жоммутын әрдеттен үйретен, хәпке талар ғыны үйретек тәк беттен. Этінне ме улақан туықытыр. Холуыра, кеге білбәтіттен дұу, тұғыттан дұу, бұ хайвылынын атан бербәтімден тақсы хоқтақты. Олеген қачыстырын әдік оңырықты ақтар. Сәп, звонок келді. Алло, алло, істебет. Алло, өтек әнді? Өтек әнді? Бұл күхілфір, бүлі күхілфір бұттадар ебеді, мәті дәріні баспорышынай тұққа бұпроска, дәріні баспорышынай
карта кире битти, оно карта кире дахпитин, оно колобра мен убысырбин сразу оно белетилдер, да, уже колобра? Хразы белетилдер. Ага. Хразы белетенер, оно обработкага дальше системага варар. Системага улан, оно гылай процедура грудлагаджар. Вот. Онна улана тохтен бу эпикадлы беге муниципальный тәрлилерге бу аны брошюралары ытты бут. Мана ула барта баһарлан көсте хаҗар. Хакалы онын учалы. Мана улана хлора бу агыс агыс 100-232 биоган бирден телефонга ридә хатны яха консультация ме бирәләр. Бу басхо. Бу басхо. Басхо. Бу басхо. Сеп, онтон ти этте ди хлорасир бин ыллым даганы сыра тута келер дөйден оны документ баган толорогун, ытагын. Оны кете хаган. Оны кете хаган. Бастан система абайтыгер бербекелер, онтон окенттен документын маны ытан эрми бербекелер. Бастан колора барта реестрге кирен ол ФИС нөңө. ФИС нөңө бербекелер. ФИС нөңө бербекелер. Ол ФИС надалах уполномоченный органнары нөңө ити документы бартына харар. Олаты хас бидди уполномоченный органтан барта согласование ылылыбы пуллагына, бу беге олоктоак путур ити хуруга төннөн келер. Сеп, эсэ стека? Ага, бэгэнна, бэгэнна дейтлер. Же интернет сетимин тупсарыгы туғы ле барарай, манна бет кылгастык. Билеген, билеген, бу, бе Элдар Хамыт Егор Фанасьевич аналитикер, эки тыгынча он агы сылгадылы. Бу хакаерин территориятыгар күстәк ситимнери тутууга беге үлөнүн үтүк таакпыт. Эти сороктарын беге чопчу билебит. Онун улахан эпетине сонун бехенескен. Хебилеген алта кайысканан оптический ситимнери тутуу бара турар. Эти үлө барта инвестордору агламы төлөлөтөбит. Хача хам улахан направление вот бу бес заречага катар муниципалдын тирлилери мехаңалас чурапчы татты. Томпо. Он өмөкөн, магданылы тиер, 2-чатан тақы километр. Он тағынан Усалданға, Усалдантан аны болғана төңіліттен ете амма деке мәңханалығы қабан барды бұд. Оны жоқ ұскайттан бүлі хүнгене? Жоқ ұскайттан, оны ете бүлі хүнгенгер, бүлі құлғыстарын бартын қабан. Бұл оны ұтық тақ бұд. Оны 2-чатан халға үсі мирнайттен айқалы оны ұдашынай қораты. Прокопий Петрович, беремей пытан халла. Та берені қойтан холбабыттар, еген ВК онлайн ден сайка кирен көре оқытын сөп. Аны ғысқы середаға көрсе қадері.